Vinaka saka tale na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni na gone, ena dua tale na wase ni noda gauna ni veiwasei mai na ulutaga Kune Vata kei Karisito. Vakabula saka tale yani vei kemuni na sema tiko mai na wase ni gauna oqo, ena duidui beka na vanua ni sema tiko mai kina ena noda vanua lomani oqo o Viti, ena yasana e 14, ena noda veidelaniyavu vakaturaga, marama. Au cavu baleta saka tiko yani, au vakabula saka tiko yani vei kemuni ena gauna vinaka oqo ni noda mai veiwasei tale ena vosa ni Kalou. Vei kemuni na qaravi tavi saka tiko vakacakacaka ena noda veikoro vakacakacaka, ni bula vinaka. Vei kemuni na wekaqu ni sema tiko mai ena veiyasai vuravura, ena loma ni wasi Pasifika, matanitu Australia, Amerika, na tokalau e loma, sa vakabula sara tu yani vei kemuni ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito, ka vakabauta ni na veivakalougatataki tiko na Kalou vei kemuni ena duidui na vanua ni veiqaravi tu kina kei na nomuni veimatavuvale. Eda sa mai duavata saka tale ena dua tale na gauna ni noda veiwasei ena iulutaga ni noda kune vata kei Karisito. Ka vakabauta ni qo e dua na bolebole levu vei keda na tamata, ena otioti ni gauna eda sa bula kina oqo, ena veilecayaki ni tovo ni bula ni tamata, ena veika sa vakasinaita o vuravura, ena noda bula, ena noda cakacaka, koronivuli. Dua na bolebole levu vei keda na tamata lotu vaKarisito sa i koya meda kune tiko vata kei Karisito, ka meda vakila na ka sa cakava na Kalou ena vuku i Karisito vei keda ena gauna eda sa bula kina edaidai. Da vakavinavinaka ni rawa ni tiko vata kei keda na noda Kalou, ka da kidavaka tiko na Kalou kei na nona vosa, eda na veitalanoa tiko kina ena yakavi ena gauna vinaka oqo. Ni bera ni da raica na noda itukutuku, noda iulutaga, au sa kerei keda ke rawa ni da qarava na Kalou ena masu. Turaga, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni. Vinaka saka vakalevu na nomuni vosa kei na nomuni Yalo Tabu. Vinaka vakalevu na nodra bula na wekaqu era sarasara tiko mai, era vakarorogo tiko mai ena veiyasai Viti, na veiyasai vuravura. Keimami sa vakabauta, Turaga, ni keimami na votai vata na nomuni loloma kei na nomuni veivakacegui kei na veivosoti kei na veivakabokoci ni nomuni dra kei na neimami bula ivalavala ca. Vinaka saka vakalevu na nomuni sa dau rogo masu, Jisu na neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Kune vata kei Karisito. Noda iulutaga, na veivakadonui ena vuku i Karisito. Na veivakadonui ena vuku i Karisito. Da tekivutaka na noda veitalanoa se na noda veiwasei ena vosa ni Kalou, gadreva meu kauti keda ki na dua na italanoa e kilai levu ena iVola Tabu. E volai tukutukutaki me baleta e dua na cauravou ka rau veitalanoa vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito. E volai tukutukutaka na vola ni Luke na wase 23 na italanoa oqo. Luke na wase 23, tikina e 39, kauta sobu me yacova na tikina e 43. Tukuna na iVola Tabu, a sa vosa vakacacataki koya e dua vei rau na tamata caka ca, sa rube, ka kaya, kevaka ko sa Karisito ko iko, vakabulai iko kei keirau tale ga. A sa vosa na kena ikarua ka vunauci koya ka kaya, o sa sega beka ni rerevaka na Kalou, ni ko sa lewai mo mate vaka kina? Tikina e 41, ia sa dodonu vei kedaru, ni sa saumi vei kedaru me vaka na nodaru ivalavala. Ia na tamata oqo sa sega ni ca, sa sega na ca sa kitaka. A sa kaya vei Jisu ko koya, kemuni na Turaga, nanumi au ni kemuni sa lako mai ena nomuni matanitu. Tikina e 43, a sa vosa ko Jisu, au sa kaya vakaidina vei iko, ena siga ga edaidai, ena siga ga edaidai, edaru na tiko vata mai Parataisi. Na italanoa me baleta na daubutako rau a rube vata kei na Gone Turaga o Jisu Karisito, e vakaraitaka vei keda na ivola ni Paula ena italanoa vata ga oqo ni rau ruarua na tamata caka ca oqo, se criminal, rau na tamata daubutako oqo, rau a tekivutaka ruarua na nodrau veivakacacani vata kei ira na tamata era tu ena siga oya vei Jisu. Rau a veivakalialiai ruarua me yacova ni yaco e dua na veisau vei dua vei rau. Ka dua vei rau e a tomana tiko ga na veivakalialiai, mocking, Ka dua sa tekivu me yavala na Kalou na Yalo Tabu ki na nona bula me vakila ni sa i koya sara ga na Mesaia sa rubi tu ena yasadrau. Ni da raica na nona veitalanoa sa tekivu vakatakila vei keda na vola ni Luke, na tikina e 41, na nona cavuta na cauravou daubutako vinaka, era kevaka e rawa ni da vakatoka. E tukuna o koya, ia sa dodonu vei kedaru ni sa saumi vei kedaru me vaka na nodaru ivalavala. Sa sega tale ni qai veibeitaki na cauravou oqo. Sa sega tale ni qai vunitaki koya. Sa tekivu me ciqoma sara ga o koya na isau ni ka ca e sa yaco vei rau, sa vua sara ga ni veika sa na itovo ni nona bula. Na ka sa mai yaco tu vei koya sa vua sara ga ni itovo ni bula e a bulataka tu mai o koya. Ka sega tale ni dua na ka e rawa ni tatakube kina o koya me okati koya me vinaka mai na ituvaki sa yaco tu kina vei koya me rube toka ka waraka toka na nona mate. E bibi na noda raica na itukutuku oqo, me rawa vei keda me basika dina vei keda na bula ni veivutuni. Me rawa me da veivutunitaka na noda ivalavala ca. E dodonu me taumada me da raica na talei, na lagilagi ni kauveilatai, koya e veivakabulai, sa i koya na kauveilatai i Jisu Karisito. Kevaka eda raica na talei, na totoka ni kauveilatai i Jisu Karisito, ena vakavotuya mai vei keda na bula dina ni veivutuni. Me da liaca ni na isau ni valavala ca ena kauta mai vei keda na mate. Ia isolisoli ni Kalou na bula tawamudu ena vuku ni Luvena o Jisu Karisito. Na talei ni kauveilatai ena kauta mai vakavoleka vei keda me da vakila na ca, me da veivutunitaka, me rawa vei keda me da lako vua na Gone Turaga o Jisu Karisito, koya e yaco vua na cauravou oqo. E raica o koya na talei ni kauveilatai, koya e veivakabulai, na Mesaia, sa rube toka oya, sa vakila o koya, sega. Na ka ca au cakava tiko, sa kena isau sara ga oqo. Ia, qai tomana o koya na tiki ni Vola Tabu oqo. Ia na tamata oqo, sa sega na ca sa kitaka. E vakavotuya vei keda na vakanananu oqo ena gauna bibi e rube toka kina na cauravou daubutako oqo. Me vunauca na nona, na kena isa, me tekivu me vakila o koya ni sau ni nona caka ca na mate, me sa tatakube o koya vei Jisu Karisito ni sa vakasaqara o koya na bula, me qai cavuta o koya ena dela ni gauna oya. Kemuni na Turaga. Kemuni na Turaga. Kena vavalagi e vakaraitaka Lord. Kila e rawarawa ni da kaciva na Turaga o Jisu Karisito na gauna e vakabulai Lasarusa beka mai kina ena mate. E rawarawa vei keda me da vakatokai Jisu ni Turaga. E rawa ni da vakatokai Jisu ni Turaga ni da raica ni rai na mataboko. E rogo na didivara. Era vosa na galu. Era bula na mate. E rawarawa ni da vakatokai Jisu me Turaga, ni da raica na cakacaka mana ni veivakabulai e cakava na Turaga. Ia na italanoa oqo ni rube tu na Gone Turaga o Jisu Karisito, voleka ni mate, ena kuita, kei na veivakasesewani, kei na veivakalailai mai vei ira na tamata. Me qai rawa vua e dua na cauravou daubutako, rube tale ga me vakamatei, me qai vakatoka na Turaga, me qai vakatokai koya Turaga, Lord. Sa dua na vakabauta, sa dua na inuinui. Ni nona vakila o koya na cauravou oqo ni sega tale ni dua na ka vinaka me rawa ni bau rai lesu kina o koya, me bau vakaraitaka ni oqo na ka au sa bau cakava toka, me rawa ni vakadonui kina, me rawa ni bau vinaka ena mata ni Kalou. O koya sa tatakube sara ga vua na Gone Turaga o Jisu Karisito, kemuni na Turaga, ni qai nanumi au na siga ko ni na lesu tale mai kina. Qai dua na vosa ni yalayala talei qai cavuta vei koya o Jisu ena gauna vata sara ga oya, vei keda na veiwekani. Tukuna o Jisu, edaidai edaru na tiko vata mai Parataisi. Sa vakacava na vakabauta ni noda raica na noda bula? Au kila vei keda na veiwekani eda sarasara tiko mai, So ena sarasara tiko bai, eda dau raici keda sobu. Tuvaki ni bula beka eda bula kina. Na levu ni veika rarawa iko sotava, na veivakacacani beka o lako curuma mai na nomu bula. Sexual abuse, physical abuse, emotional abuse, verbal abuse. Eda sotava mai, vuqa na gauna eda dau raici keda sobu. Vuqa na gauna eda dau raici keda na ituvaki ni bula eda tu kina. Na Kalou, na Gone Turaga o Jisu Karisito e dodoka tiko na ligana me veivakabulai vei iko vata kei au, ka sega ni berabera na Kalou me ia na veivakabulai vei iko na wekaqu. Me vaka na nona vosa ni yalayala vei koya na daubutako, rau a rube vata na siga oya, siga vakarau oya, edaidai daru na tiko vata mai Parataisi. Ni da raica na itukutuku oqo, e vakamatatataka vei keda na iVola Tabu ni dua tale na cauravou e a lako mai vei Jisu me rau mai veitalanoa. Ni da raica na itukutuku oqo e vola itukutukutaki ena vola ni Marika na wase e 10. Na italanoa oqo e volai ena Marika na wase e 10 na tikina e 17, e vakaraitaka na iVola Tabu. Ia ni sa lako yani ko koya e gaunisala, sa cici mai vua e dua ka tekiduru vua ka tarogi koya, Vakavuvuli vinaka, a cava meu kitaka meu rawata kina na bula tawamudu? Tikina e 18, a sa vosa ko Jisu, O sa vakatokai au meu vinaka ena vuku ni cava? Sa sega e dua e vinaka, na Kalou duadua ga. Sa vakacava na yalomalumalumu sa tu vua na Turaga o Jisu Karisito ena nona itutu vakalou, e sega ni okati koya me vinaka. Sa rawa vakacava vei iko vata kei au me daru okati kedaru me daru vinaka, kevaka mada ga na Turaga o Jisu Karisito e okati koya ni sega ni vinaka? Sa da raica vakayaloyalo i ke na nona yalomalumalumu, na nona kauti koya sobu, na nona vakadravudravuataki koya na Kalou, koya sa mai lia tamata, o Jisu Karisito. Ia na veitalanoa oqo e vakayavutaki tiko mai ni da raica na taro, ni da raica na itukutuku e mai solia na cauravou koya e cici mai oqo vei Jisu, ni da qai tomana ena tikina e 19 me yacova na tikina e 20. Na nona taro na cauravou oqo, na cava na ka meu rawata, meu rawata kina, na cava na ka meu cakava meu rawata kina na bula tawamudu? Tukuna vaqo o Jisu, ko sa kila na vunau? Kakua ni ia na veibutakoci, kakua ni laba, kakua ni butako, kakua ni veibeitaki vakailasu, kakua ni kovekove, vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Sa qai vosa ko koya ka kaya vua, Vakavuvuli, a ka kece oqo kau sa vakabauta ni kau a gone ka yacova na siga oqo. Oqo na italanoa me baleta na cauravou vutuniyau e a gole mai vei Jisu. Eda raica vakayaloyalo i ke vei keda na luve ni Kalou, na nona sa mai lutu tu na cauravou oqo ena ikeli ni veivakacalai. Baleta kevaka me a kila o koya na itukutuku mai vei Jisu, o kila na vunau, o kila na cakacaka ni vunau, iko na sega vakadua ni vakatokai iko me vinaka. O na sega vakadua ni vakaraitaki iko ni ko vinaka. Baleta na ivunau, nona cakacaka na ivunau, me vakatakila vei iko vata kei au na cava? Na ca e tu vei kedaru, na ivalavala ca. Ia na cauravou oqo sa da rawa ni toboka rawa e mai na nona itukutuku ni o koya e okati koya tu ga me vinaka. E okati koya tu ga ni sega ni dua na nona cala, ni muria tu vakavinaka o koya na ivunau. E na vuna e tukuna kina o koya vei Jisu, Vakavuvuli vinaka. Sa rawa ni wilika tu yani o Jisu na nona vakanananu ni o koya o na tamata oqo e dua e okati koya me vinaka. Sa da qai mai raica na itinitini ni nona itukutuku. Ni se mai na gone me yacova na yabaki ni bula oqo, koya sa muria tu mai na ivunau e vakaraitaka yani o Jisu. Ia kevaka me kila wale ga na cauravou oqo na cakacaka kei na inaki ni vunau, ke sega vakadua ni na vakatokai koya me vinaka. Oqo na rua na italanoa eda mai raica i ke, ni dua na daubutako, e tatakube o koya vei Jisu Karisito, nuitaka o koya na loloma kei na yalododonu kei na ivalavala dodonu i Jisu, e yaco kina o koya me vakadonui mai ena mata ni Kalou. Kei na dua na cauravou e okati koya tu ga me vinaka, okati koya tu me muria tu na cakacaka e nanuma o koya ni sa donu tu kina vua na Kalou, ka okati koya ena rai vakarai vakaFarisi, ni o koya sa vakadonui koya tu ga vakataki koya. Oqo na nodaru bolebole ni qai E yaco me sega tale vakadua ni na kune na italanoa me baleta na cauravou vutuniyau oqo ena iVola Tabu taucoko. Qo turaga kei na marama, ni da raica na italanoa me baleta na Farisi, tamata lotu, tamata dau muria na ivunau, kei na dau kumuna na ivakacavacava. O Jisu ni oti na italanoa ya qai cavuta ni o koya na dau kumuni na ivakacavacava, ni a gole i vale e a vakadonui. A sega ni vakadonui na Farisi. Ena italanoa oqo e a vakadonui na tamata dau butako, tamata ca, tamata e tatakube ena yalododonu, na ivalavala dodonu i Karisito, kei na dua e okati koya tu me vinaka, me muria na ivunau kece ni Kalou. Sega ni vakadonui, e yali na kena italanoa ena iVola Tabu. Eda vinakata meda saga meda ilova na cava na ka e yaco vua na cauravou dau butako oqo ena malanivosa e cavuta o Jisu edaidai, daru na tiko vata mai Parataisi. Ena cava na condition e veisautaka na cauravou mai na nona ituvaki ca e a bula kina, e a kilai kina, e a okati kina me mate na kauveilatai, na gauna e cavuta yani kina o Jisu na vosa kamikamica talei, kau vakabauta ni da via rogoca kece na tamata eda bula ena iotioti ni gauna oqo, edaidai daru na tiko vata mai Parataisi. Na cava na ka e yaco vua na cauravou dau butako, na cauravou ca oqo ena nona bula? Baleta eda vinakata meda kila, baleta e sega ni vakamatatataka vei keda o Luke na veisau e yaco vua na cauravou dau butako oqo. Ni da raica na itukutuku oqo, e rua na vosa eda na gadreva meda na raica. Matai ni vosa na kena vavalagi na justification, na karua ni vosa na righteousness. Na justification sa i koya na veivakadonui, na righteousness sa i koya na ivalavala dodonu. Oqo e rua na vosa e dodonu me matata vei keda, ka dodonu tale ga meda kila na cava na kena ibalebale. Na kena imatai na ivalavala dodonu se na righteousness, sa i koya kevaka eda biuta vakalekaleka, na cakava na ka dodonu, na cakava na ka e dodonu. Au biuta toka i keri dua na kena ivakamacala ni na raica toka na itovo e muria na ivunau ni Kalou me rawa ni ciqomi kina e dua na tamata. Ni o cakava na ka e dodonu, sa i koya na nomu muria na ivunau me rawa ni o donu kina vua na Kalou. Ya na ibalebale ni valavala dodonu, righteousness. Na ikarua ni vosa e vakatokai sa i koya na veivakadonui, na justification. Na vosa oqo na justification sa i koya na noda vakadonui, e kena ibalebale na nona vakatokai se na nona declare-taki e dua na tamata me ivalavala dodonu. Na cava na ivalavala dodonu? Na cakava na ka dodonu ena ivunau ni Kalou me rawa kina vua e dua na tamata me bula. Sa rui bibi na rua na vosa oqo. Baleta na ivalavala dodonu ni dua na tamata ena yaco kina o koya me na vakadonui. Ni da na vulica na vola ni Roma, na Roma na wase e 3, na tikina e 20, e sa mai vakamatatataka i ke o Paula ni tamata taucoko ena vuravura, Jiu se na kei matanitu tani, eda tamata ivalavala ca taucoko. Eda mai duavata ena noda sega ni yacova na ka e vakarokorokotaki kina na Kalou. E mai na tikina e 10, e sa tukuni vei keda ni sega ni dua e tamata ivalavala dodonu. Sa sega sara e dua. Na Roma na wase e 3 tikina e 20, na iVola Tabu e vakaraitaka, ena sega ni vakadonui vua e dua na tamata ena ivalavala ni vunau, ni sa i koya na ivunau sa kilai kina na ivalavala ca. Na ivunau sa i koya na vanua e okata kina na Kalou vua e dua na tamata me ivalavala dodonu, baleta ena nona muria na ivunau. Tukuni vaqo, ni na sega ni dua na tamata ena vakadonui ena ivalavala se na muria na ivunau. Qo na vanua eda raica kina na nona mai leqa na cauravou vutuniyau oqo. Ena nona nanuma o koya ni nona muria na ivunau ena mai okati kina vei koya na veivakadonui. Qo e tukuni vei keda ena tikina e 20, ni sa i koya na ivunau sa kilai kina na ivalavala ca. Na ivunau na kena inaki, na kena bibi, o koya me vakatakila vei iko vata kei au na wekaqu na noda rui valavala ca. E sega ni veivakabulai na ivunau. Ia e jiko na kena inaki, na kena bibi na ivunau. Ni da tomana na tikina e 21 ni Roma na wase e 3. Ia ka sa qai vakatakilai mai ena gauna oqo na ka sa veivakadonui kina na Kalou. Na Kalou sa vakatakila, se na kena vosa vavalagi, God has made it public, na nona cakacaka ni veivakadonui. Na Kalou sa vakatakila na cakacaka ni nona veivakadonui vei keda na tamata. Ni da tomana na tikina Vola Tabu oqo, ka ni sa sega ni yaco ena vuku ni vunau, ia sa vakadinadina kina na vunau kei na parofita. Tikina e 22, io, sa ia na veivakadonui na Kalou ena vuku ni vakabauti Jisu Karisito vei ira kece ga era sa vakabauta, ni da sa tautauvata kece ga. Au vakabauta ni matata vei keda na tikina ni Vola Tabu oqo, ni Kalou sa vakatakila vei keda na nona veivakadonui, justification. Na nona vakatokai e dua na tamata ivalavala ca me tamata valavala dodonu ena vakabauti Jisu Karisito. Kau sa vakaraitaka na noda ulutaga sa oti, na ulutaga 3, o Jisu sa noda ka kece ga. Ni da mai vulica na itukutuku oqo, o Jisu na noda vu ni veivakadonui ena mata ni Kalou. Me rawa kina vei iko vata kei au me daru valavala dodonu, e sega ni yavutaki mai na nodaru muri vunau, e yavutaki ena nodaru vakabauti Jisu Karisito, o koya sa mai nodaru ivalavala dodonu, baleta o Jisu sa mai sotava na gagadre ni vunau ni Kalou ena ivalavala ko e dodonu me daru bula kina. Ni daru sa ciqomi Jisu, e daru sa okati me daru tamata ivalavala dodonu. We are justified through Jesus Christ. Roma na wase e 3, tikina e 24, e vakaraitaka na iVola Tabu, a ra sa vakadonui wale ga ena nona loloma, ni sa volia na bula ko Jisu Karisito. Na cava na loloma? Grace, sa i koya na unconditional love. E dua na loloma e sega ni rawa ni da dolea lesu. E sega ni rawa ni da sauma. Na loloma oqo e drodro, e savu, e tarai keda na loloma oqo. Na loloma oqo ko e vakadonui kina na tamata ivalavala ca, o iko vata kei au. E yaco tale ga vei koya na cauravou daubutako e a rube tiko ena yasa i Jisu, e a tatakube o koya na loloma ni Kalou, grace of God, me rawa kina vei koya vata kei iko vata kei au, me daru rawata na ivalavala dodonu, righteousness, na caka dodonu ko e vinakata na Kalou me rawa kina vei iko vata kei au, me daru tu ena mata ni Kalou oqo. Baleta e sega ni rawa ni dua na tamata ivalavala ca e tu ena mata ni Kalou. E ya na vuna ni yaco vei Lusefa na leqa, e sega ni rawa ni bula o koya ena iserau ni Kalou. E yaga vei koya me vakatikitikitaki. Baleta e sega ni rawa ni veiriti se e rau veimecaki. E rau veimecaki na itovo ni valavala ca kei na iserau ni Kalou. Sa i koya kina oqo sa rui ka bibi vei keda me da kila ni loloma ni Kalou, ni loloma wale ga ni Kalou eda vakadonui kina ena vuku i Jisu Karisito. Ni da raica na Roma na wase e 3, tikina e 25, o koya sa lesia na Kalou me ibulubulu. Me ibulubulu vei ira sa vakabauta ena nona dra, me vakatakila na nona ivalavala dodonu, ni sa sega ni sauma na ivalavala ca sa caka oti, ka ni sa vosota na Kalou. Na ibulubulu, na kena vavalagi e tukuni vaqo, propitiation, se na kena ivakavakadewa na mercy seat. Qo e dua na vosa e veiwekani vakalevu vata kei na vale tabu ena Veiyalayalati Makawa. Ni da raica na veiwekani ni Veiyalayalati Makawa, na vale tabu ena Veiyalayalati Makawa, e tiko kina na loqi tabu sara na ka e vakatokai na kato ni veiyalayalati. Na kato ni veiyalayalati, e delana e rau tiko kina na jerupi, e rau vakaruruga tiko na iserau ni Kalou, na Shekinah. Ena vanua e rau dabe tiko kina na Shekinah, se o rau na jerupi qo e dau vakatokai na mercy seat. Ena loma ni kato, ena loma ni kato e tiko kina na ka e tiko kina na vunau e 10 ni Kalou. Koya na ivunau ni valavala dodonu e vinakata na Kalou me bula kina na tamata. Ia na delana i cake e vakatokai na mercy seat, na vanua e sa mai sotava na Kalou ena nona iserau, mai tiko voli kina na Kalou. O Jisu Karisito sa noda ibulubulu me sotava o koya na ivunau ni Kalou. Kau vakabauta ni na vukei keda na itukutuku oqo meda vakila ni vunau ni Kalou e sa mai sotava sa kena ibulubulu na Karisito. Ena noda vakabauti Karisito sa okati kina vei keda na ivalavala dodonu ni kena muri na ivunau. Sa rai mai na Kalou, sa sega ni qai raica na tamata makawa, sa sega ni qai raica na Marika, sa sega ni qai raica na Paula, sa sega ni qai raica na Luke makawa, sa raica o koya na Karisito. Baleta na Karisito sa mai buluta o koya na gagadre ni vunau kei na kena cakacaka me rawa kina vei iko vata kei au me daru vakadonui ena mata ni Kalou. Qo na vanua, turaga kei na marama, me matata kina vei keda ni Kalou e Kalou dau loloma, e Kalou lewa dodonu tale ga. Ka sega ni Kalou me vakatokai o koya e Kalou dau loloma ga, Kalou dau veivosoti ga. E sega ni vakatauca na lewa, sega. Me rawa vua na Kalou me Kalou dau loloma, me Kalou e lewa dodonu, love and a just God. O koya e gadreva me sotava sara ga o koya ni o koya sa solia vei keda na Luvena ena vuku ni nona loloma. Ena vuku ni nona loloma oqo na Luvena sa sotava kina na gagadre ni vunau, the law of God. A raica, oqo e sega ni dua ga na yasana eda laveta. Kevaka eda laveta ga na loloma ka sega e dua, sa rawa ni vakatokai vei keda na heresy. E sega ni donu vakaivolatabu na ivakavuvuli ya. E dodonu meda laveta ruarua na loloma kei na ivunau. Baleta na Kalou e sotava ruarua na gagadre oqo mai vua na Luvena o Jisu Karisito. Ni da raica na itukutuku oqo, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa. Roma na wase e 3, tikina e 26. Io, me vakatakilai ena gauna oqo na nona yalododonu, me sa dodonu ko koya sa vakadonui koya sa vakabauti Jisu. Oqo me vukei kedaru ni daru raica na vakanananu oqo. Ni o koya na tamata dau butako e a rube vata kei Jisu, e a tatakube sara ga o koya ena nona yalododonu o Karisito, qai rawa kina vei koya na tamata dau butako oqo me vakatokai o koya me tamata sa vakadonui, me tamata ivalavala dodonu. Baleta na cava? Baleta o Jisu o koya rau rube vata tu, sa sotava sara ga o koya na gagadre, koya e vunauca, koya e vakatakila vei koya na tamata dau butako oqo na nona ca. E sa lako donu o koya me tatakube o koya ni nona vinaka e tiko ga vei Jisu. Ni sa nona ka kece, sa nona yalododonu, sa nona sala, sa nona bula, sa nona dina, sa vu ni vuku, sa veika kece ga o Jisu, sa tatakube donu o koya na tamata dau butako oqo vei Jisu. Ka sega ni vakataki koya na tamata cauravou vutuniyau e lako tu ga mai na dela ni nona yavu, ni nona vinaka, ka sega ni rawa ni cakava kina na Kalou e dua na ka vua e dua na tamata sa vinaka rawa tu. Qo na vanua me daru sa tekivu liaca kina, turaga kei na marama, cauravou, na goneyalewa, kei kemuni na gone, vei keda na luve ni Kalou, me da sa tekivu me da liaca na noda condition ni bula ivalavala ca. E dua ga e rawa ni veivakadonui, e rawa ni dua ga e solia vei keda na nona ivalavala dodonu, sa i koya na Gone Turaga o Jisu Karisito. Karua ni Korinica na wase e 5, tikina e 21. Ni da raica na cakacaka nei Karisito ena noda bula, me rawa vei keda me da vakila na nona veisureti, me da tu vata kei Karisito, da kune vata kei Karisito. Ia me da raica o keda na ivalavala kei na bula e solia vei keda o Karisito ni da ciqomi koya. Karua ni Korinica na wase e 5, tikina e 21. O koya sa sega vua na cala, sa qisia ko koya me isoro ni noda ivalavala ca, me vakayacori kina vei keda na veivakadonui ni Kalou ena vukuna. Ena vuku i cei? Ena vuku i Jisu Karisito. Eda sa yaco kina me ka me da vakatokai to be justified. Sa i koya that we are being declared righteous. Na nona vakatokai e dua me tamata ivalavala dodonu, caka dodonu, e sega ni yavutaki mai na ivunau, koya eda sa raica oti. E yavutaki mai vei Jisu, o koya sa mai bulubulu, o koya sa mai sotava o koya na gagadre ni vunau oya. Qo na vanua sa mai vakaraitaka kina na Kalou ni o koya e Kalou dau loloma, e Kalou lewa dodonu. Me rawa vua na Kalou oqo to be a sovereign God, full of love, full of justice. Ena sega ni rawa vei koya ni na vakanabi vua e dua na yasana. Vei keda na dau vunautaka se da dau wasea ni sa sega na ivunau, sa boko na ivunau. Qo me vakaveiwekanitaka vei keda na bibi ni nona cakacaka ni veisorovaki na Gone Turaga o Jisu Karisito, o koya me vakatakila na loloma ni Kalou, o koya me vakatakila tale ga ni sa sotavi na gagadre ni vunau ni Kalou, ni sa duri i matamu na ivunau me vakatakila vei iko na nomu ca. Me da lako vei Jisu, baleta vei Jisu eda vakadonui kina na veivakadonui ni Kalou ena vakabauta. Roma na wase e 3 tikina e 28. O koya keitou sa vaka sa vakadonui na tamata ena vakabauta, ia ka sega ga ena vuku ni cakacaka ni vunau. Tou sa mai yaco i ke na usutu ni veika e vinakata me vakamacalataka o Paula. O keda eda vakadonui ena vakabauta, ena vuku ni cakacaka ni veisorovaki e cakava o Jisu, me rawa ni da tatakube kina, baleta o Jisu o koya sa yaco me noda ivalavala dodonu, sa sotava o Jisu na gagadre ni vunau. Roma na wase 4, Roma na wase 4 tikina e 3 ki na 5. E vakaraitaka vei keda na itukutuku oqo se na nona veivakadonui na Kalou vei keda. E cava na ka e yaco ni sa veivakadonui na Kalou vei keda? Roma na wase 4 tikina e 3 ki na 5. E cava e kaya na iVola Tabu? Sa vakabauta na Kalou ko Eparama, a sa okati vua me ivalavala dodonu. Ia na kena isau vua na tamata daucakacaka sa sega ni okati me loloma, sa kena ivoli ga. Tikina e 5, ia ko koya sa sega ni cakacaka, a sa vakabauti koya sa vakadonuia na tamata ivalavala ca, sa okati vua na nona vakabauta me ivalavala dodonu. Na italanoa me baleti Eparama. Eparama e vakadonui wale ga ena nona cava? Vakabauta na vosa ni Kalou. Sega ni dua na ka e a cakava o Eparama me rawa ni dokai koya kina, me rawa ni vakadonui koya kina. Eparama e a vakarorogo, e a talairawarawa ena vosa ni Kalou. E okati vua me tamata ivalavala dodonu. Na noda vakabauta, na noda ciqomi Jisu, sa yaco o Jisu me noda ivalavala dodonu. Sa okati vei keda. We have been declared righteous. Sa okati vei keda na noda vakabauta na cakacaka mai cakava o Jisu. Me vakataka ga na yaloyalo ni Eparama. Talairawarawa, vakabauta na vosa ni Kalou, vakatokai vei Eparama me tamata ivalavala dodonu. Sa i koya tale ga na yaloyalo ya, ni dua na tamata sa vakabauta ka ciqomi Jisu kei na cakacaka ni veisorovaki sa cakava o Jisu ena vuku ni noda ivalavala ca, sa okati vua vei iko, sa okati vei au, me daru tamata ivalavala dodonu. Roma, cava na kena ibalebale oqo? Cava na kena ibalebale? Tomana vei keda na Roma na wase 4 tikina e 6. Sa vaka tale ga kina ko Tevita, ni sa tukuna na kena kalougata na tamata sa okata vua na Kalou na ivalavala dodonu, ia ka sega ena vuku ni cakacaka. E vakatokai ke ni okati vei Tevita nona vakabauta na Kalou me ivalavala dodonu. He was made righteous. Vakacava o Tevita? E a kune vei koya na cakacala? Io, a laba, a dauveibutakoci. Ia na nona vakabauta na Kalou, okati kina vei koya me tamata ivalavala dodonu. Roma na wase 4 tikina e 7 ki na 8. Sa kalougata ko ira sa bokoci na nodra ivalavala ca, a sa buluti na nodra cakacala. Sa kalougata na tamata sa sega ni beitaka vua na ivalavala ca ko Jiova. Na cava e raica na Kalou vua e dua na tamata, ni sa lako mai na tamata ya me vakabauta na Luvena o Jisu Karisito? Sa sega tale ni qai raica na Kalou na tamata dau butako. Koya sa raica na yaloyalo ni Luvena o Jisu Karisito, kei na nona savasava o Jisu, kei na nona talei, kei na nona vinaka o Jisu vua na bula ivalavala ca ya. Kevaka o iko vata kei au na wekaqu, daru tamata ivalavala ca, Daru okati kedaru ni daru tamata ivalavala ca, ni daru lako mai ena yavu me daru vakabauti Jisu Karisito. Na Kalou sa sega ni qai raica na ivalavala ca qori, sa sega ni qai raica na ivalavala ca qo e takava tu na nodaru bula. Koya sa raica na yaloyalo kei Jisu Karisito na Luvena, kei na vinaka nei Jisu, na yalododonu i Jisu, na ivalavala dodonu i Jisu. Sa yaco me sotava o Jisu na veika kece e gadreva na Kalou, sa yaco me daru tamata vakabulai, sa yaco me daru tamata vakadonui ena mata ni Kalou. Talei oya. Baleta me yaco vei kedaru me daru tamata taukena na vanua, me daru tamata rawata na matanitu vakalomalagi, me daru sotava na veivakacegui, me daru vakamamautaki ena ivalavala dodonu i Jisu, me daru vakila na nodaru vakaloloma, nodaru luveiwale, nodaru mataboko, me rawa vei kedaru me daru vakila ni sega ni dua na ka e tu vei kedaru, ni o Jisu sa okata na veika kece vei Jisu me nodaru vutuniyau kina, me rawa vei kedaru me daru rawata na ivalavala dodonu e vinakata na Kalou. Ni da sarava vakayaloyalo vakalekaleka na itukutuku kei na italanoa kei Eparama, na nona kacivi, na nona bula, eda raica ni sega ni dua na ka vinaka e tu na nona bula o Eparama. Ni da raica na Vakatekivu na wase 12 tikina e 2 ki na 3: Ia kau a vakayacori iko mo matanitu levu. Ia kau na vakalougatataki iko ka vakarogorogoya na yacamu. Ia ko na vu ni veivakalougatataki. Tikina e 3: Ia kau na vakalougatataki ira sa vosa vakalougatataki iko, ka cudruvi koya sa rukaki iko. Ena kalougata tale ga ena vukumu ena veimataqali kece ga e vuravura. Ni oti ga na nona kacivi o Eparama me vu ni veivakalougatataki, ni na yaco na Kalou me na vakatuburi koya me dua na matanitu levu, me na yaco koya me na dua na nona kawa. Ni oti ga na nona kacivi, e yaco na dausiga, sa da raica ni sa tekivu me yavavala na tama ni vakabauta, sa dro koya i Ijipita. Sa dro koya i Ijipita me lai vakaruru i Ijipita. Ni da tomika cake na kena italanoa ena tikina e 10 kei na tikina e 13 ni Vakatekivu na wase e 12: A sa dausiga na vanua, a sa lako sobu ki Ijipita ko Eparama, me laki tiko vulagi kina. Ia ni sa ka tani na dausiga ena vanua, ia ni sa vakarau ko koya me curu ki Ijipita, sa kaya vei Serai na watina, Raica, kau sa kila ni ko sa yalewa matavinaka. Ia ni ra sa raici iko ko ira na kai Ijipita, era na kaya, Oqo na watina, era na qai vakamatei au ka vakabulai iko. Au masuti iko kina, mo kaya mada, ko sa ganequ, meu vinaka kina, ia kau na bula tale ga ena vukumu. Na cava sa da raica vua na tama ni vakabauta o Eparama? Sa lasu. Sa bucina o koya na lawaki me lasu. Ena dua na yasana, e rau a veiganeni dina. Ia, ni da raica na yasana kadua, e a vinakata o koya me maroroya na nona bula, me lasutaka vei Fero, vei ira na kai Ijipita, ni o Serai na ganena. Da raica ke na malumalumu e kune vua na tama ni vakabauta. Ni da toso vakalailai liu ena Vakatekivu na wase 15 na tikina e 1. Sa oti na ka oqori sa vosa vei Eparama ko Jiova ena raivotu, ka kaya, Mo kakua ni rere, Eparama, koi au na nomu isasabai, ia na kemu isau ena ka levu sara. E veivakadeitaki tale na Kalou vei Eparama. Ni oti na lasu kei na lawaki e lai vakayacora o koya i Ijipita vata kei na watina, e veivakadeitaki tale na Kalou, Eparama, o i au na nomu isasabai. O i au na isau. E veivakadeitaka tiko na Kalou vei Eparama ni o koya na nona yalododonu, ni o koya na nona ivalavala dodonu. Righteousness of God. Ni sega ni dua na ka e yavutaki vei koya. Ni da raica na tikina e 5. A sa kauti koya ki tautuba ka kaya, Mo raici lomalagi mada, ka wilika na kalokalo, kevaka ko sa wilika rawa. A sa kaya vua, Sa na vaka kina na nomu kawa. Tikina e 6. A sa vakabauti Jiova ko koya, a sa wilika vua ko koya me nona ivalavala dodonu. Mai bucini tale i ke e dua na veiyalayalati. Mai bucini tale i ke e dua na covenant na Kalou vata kei Eparama. Mai vakatakila tale, mai veivakadeitaki tale na Kalou vei Eparama. Eparama, se bera ni se cala se au kauta tani na vosa ni yalayala, au na vakatubura na nomu kawa. Mai na wase 12 me yacova na wase 15, sa voleka tiko ni 80 vakacaca na yabaki ni nona bula o Eparama. Da raica ke na tama ni vakabauta, na yavavala, na ituvaki ni nona qarava na Kalou. Na wase e 17 ni vola ni Vakatekivu, tikina e 15 kei na tikina e 16. A sa kaya tale ga vei Eparama na Kalou, ko Serai na watimu, mo kakua ni vakatoka na yacana ko Serai, a yacana ga ko Sera. Ia kau na vakalougatataki koya ka solia me sucu mai vua e dua na luvemu tagane. Io, kau na vakalougatataki koya, ena tubu tale ga mai vua na matanitu eso, a nodra turaga lelevu na veimatanitu ena tubu mai vua. Qai raica na ka e tomana na tikina e 17 kei na tikina e 18. A sa cuva vakatoboicu ko Eparama ka dredre, ni sa kaya e lomana, ena sucu beka na gone vua sa qai 100 na nona yabaki? Ia ena vakasucu beka ko Sera, ni sa qai 90 ka na nona yabaki? A sa kaya vua na Kalou ko Eparama, Eparama, me bula mada e matanitu, me bula mada e matanitu ko Isimeli. Na nodrau sega ni vakabauta na veiwatini, ni da raica na veiyalayalati e mai cakava na Kalou. Rau veitalanoa ka tukuna o Serai vei Eparama, Eparama, lako mada lai tiko vata kei na nodaru vada. De rairai na Kalou na vakalougatataka, basika mai kina o Isimeli. Da raica ni na wase ni vola oqo rau mai dredrevaka na vosa ni yalayala ni Kalou, ni na dua na nodrau kawa. Rau tawa vakabauta. Na malumalumu eda sarava ena nodrau bula na veiwatini e tama ni vakabauta ena iVola Tabu. Eda raica vei rau na malumalumu, na bale, na cala. Ia na Kalou e vinakata me veivakadeitaki tiko vei Eparama ni o koya na nona isasabai, ni o koya na nona isau levu dina sara. That is righteousness by faith. Ni sega ni dua na ka, ni noda lako vata kei na Kalou, eda na dau malumalumu, eda na dau bale, eda na sotava na drakidrakita ni bula. E so na ka ena sega ni vakaibalebale vei keda, eda na dredrevaka. Ni ka e lialia beka na ka e vinakata me liutaki keda kina na Kalou. Ia na Kalou e vinakata me vakadeitaka tiko na noda vakabauta ni o koya na lako tiko vata kei keda, ni o koya e noda ivalavala dodonu. O koya na vu ni noda veivakadonui ena mata ni Kalou. E ka kece e vakarautaka lomalagi. Me vaka au sa vakaraitaka oti, everything God demands, He supplies. Na Kalou e vinakata na righteousness, e supply-taka tale o koya na righteousness through His Son, Jesus Christ. E veivakadonui kina na Kalou vei iko vata kei au ena vuku i Jisu. Ni da raica na Vakatekivu na wase e 17, tikina e 19. A sa kaya na Kalou, ena sucu vakaidina e dua na luvemu tagane vei Sera na watimu. Ia ko na vakatoka na yacana ko Aisake. Ia kau na vakataudeitaka vua na noqu veiyalayalati, me veiyalayalati ka tawamudu vei ira na nona kawa ena muri koya. Kila na digidigi rau mai vakayacora o Serai vata kei Eparama. Na ka o Isimeli se vakatubuleqa tu ga vei keda na gauna oqo na revurevu ni digidigi cala oya. Ia na cava na ka e vakatoka vei keda na vola ni Roma na wase 4? Na vakabauta i Eparama e okati kina vua, okati, declared. E okati kina vua me cava? Me tamata ivalavala dodonu. Ni dina ni da raica na malumalumu e basika na nona bula o Eparama, e dua na tama ni vakabauta, e okati vua na, e okata vua na Kalou. Declared for him to be righteous. Dina ni dredrevaka na vosa ni yalayala ni Kalou. Dina ni rau lomatarotaro kina ni veivakadeitaki na Kalou ni na sucu e dua na luvedrau. Vakatekivu na wase e 20, tikina e 1 ki na 2. A sa lako tani mai kea ko Eparama ki na vanua ki na ceva, a sa laki tiko ena maliwa i Ketesi kei Suri, a sa tiko vakavulagi mai Kira. A sa kaya ko Eparama ena vuku i Sera na watina, sa ganequ. A sa talaki ko Apimeleki na tui i Kira ka kauti Sera. Da raica tiko i ke na draki ni bula, ni nona bula na tama ni vakabauta kei na malumalumu e yaco ena nona bula. E solia tiko na italanoa oqo vei kedaru, me rawa vei kedaru me daru vakaraitaka na nodaru bula. Dina ni na basika na malumalumu, na basika na bale, na lutu, ena vuqa na gauna, me vaka e yaco ena italanoa kece vei ira na parofita, na peteriaki ena iVola Tabu. Na wekaqu, me daru kakua vakadua ni yalolailai ni o Jisu, ni daru ciqomi Jisu ena vakabauta, o Jisu sa yaco koya me nodaru vu ni veivakadonui. Roma na wase 4, tikina e 17, ni da vakarau vakacavara na vakanananu oqo, ni o Jisu na noda ivalavala dodonu, na ivalavala dodonu i Karisito. Vakaraitaka vei keda na iVola Tabu, me vaka sa volai, Au sa qisi iko mo tamadra na veivanua e vuqa. Ena matana sa vakabauta ko koya, io na Kalou, o koya sa vakabulai ira tale na mate, a sa kaciva na veika sa sega me vaka era sa tu. Tikina e 18 kei na tikina e 19. Ia ni sa sega na ka me nuinui kina, sa vakabauta ko koya, ka vakanuinui me yacova me tamadra na veivanua e vuqa, me vaka sa tukuni, e vaka kina na nomu kawa. Ia ni sa sega ni malumalumu na nona vakabauta. E a malumalumu na nona vakabauta o Eparama? Io, e a malumalumu. Ia vaka sa mai vakatakilai ke e dua na itukutuku e veisautaki. Vaka sa taucoko na nona bula o Eparama ena itukutuku oqo. Ni tomana na tikina e 19, sa sega ni vakasama kina na kena mate na yagona. E a dredre vaka o koya ni sa qase, sa yabaki 100. O Sera, sa yabaki 90 vakacaca. Rau dredrevaka ni sa mate na yagodrau. Ia i ke, e vakatakila vei keda na iVolatabu ni sa tu dei tu na nodrau vakabauta ena ivola ni Roma. E vaka sa veisautaki na account mai na malumalumu e a basika vei koya mai na ivakatekivu. Ia ni sa tatakube o koya ena vosa ni yalayala, sa yaco me veisautaki na nona record. E cava? Sega ni malumalumu na nona vakabauta. A raica, sa veisautaka na Kalou. Sa sega ni vakasama kina ni kena mate na yagona, ka ni sa dua beka na drau na nona yabaki, se na kena mate na kete i Sera. Qo na ka sa veisautaka na Kalou. Ni da raica na tikina e 20 ni Roma na wase 4. A sa sega tale ga ni lomalomarua me tawa vakabauta na vosa ni yalayala ni Kalou. Sa kaukauwa ga na nona vakabauta, a sa vakarokorokotaka kina na Kalou. Sa dua na veisau ni accounts ena nona bula o Eparama, mai na malumalumu eda vulica mai na ivola ni Vakatekivu, lasu, dredrevaka, tawa vakabauta, yavavala na nona vakabauta. Eda qai mai vulica na ivola ni Roma na wase 4 tikina e 17. Sa veisau, sa kaukauwa na nona vakabauta. Sa sega ni qai malumalumu na yagona. E yaco vakacava na veisau ya? Baleta na tikina mai cake, sa okata vua na Kalou na nona talairawarawa me vakabauta na vosa ni Kalou, sa okata vua na Kalou me ivalavala dodonu, righteous. Ni da tatakube o keda, turaga kei na marama, cauravou kei na goneyalewa, vei Jisu Karisito, na nona record na tamata daubutako ya, koya rube vata kei Jisu, e vakasavasavataka sara ga na Kalou. Mai na ka ca kece e cakava na tamata daubutako ya, ni sa ciqomi Jisu Karisito, sa sega tale ni qai yaco koya me tamata ca, koya sa yaco koya me tamata valavala dodonu. Emeni. Au sega ni kila na ituvaki ni bula cava iko tiko kina, na wekaqu. Na bibi ni valavala ca cava o iko vata kei au daru vesuki tu kina. E talei na vakanananu oqo, ni da vulica na iVola Tabu, ni nona vola itukutuku ni ka me baleti Eparama sa vakataucokotaki ena mata ni Kalou. Ni daru ciqomi Jisu ena vakabauta, nodaru valavala ca sa yaco me valavala dodonu ena mata ni Kalou. Ni daru tinia, ni da tinia na vakanananu oqo ena tikina ni na Roma na wase 4, tikina e 21. A sa vakadinata sara ni sa rawarawa vei koya me vakayacora na ka sa yalataka. Me vakalougatataka na Kalou na nona vosa vei keda na gauna oqo, ni noda mai vulica na ivalavala dodonu i Karisito, sa i koya na vu ni noda vakadonui ena mata ni Kalou. Sega ni dua na ka eda cakava, sega ni vakadonuya na ivalavala ni vunau, ia ni da ciqoma na isolisoli nei Jisu Karisito, o Jisu sa yaco o koya me noda ivalavala dodonu, baleta o koya sa mai sotava, sa mai bulubulu, sa mai sotava o koya na gagadre ni vunau, sa yaco kina vei keda na noda ivola itukutuku makawa ni noda bula. Era kila beka na tamata, era kila beka na noda vanua ni cakacaka, kila beka o ira na tu na veimaliwai vata kei keda, era kila beka ina koro, era kila beka na tamata na nomu tamata makawa. Io, ni o ciqomi Jisu, na nomu record mai lomalagi e vakasavasavataka na Kalou. Ni sa raica na Kalou, sa sega ni qai raici iko na wekaqu, sa sega ni qai raici au, sa raici Jisu ena nodaru bula. Kau vakabauta ni na vukei kedaru na Kalou ena itukutuku eda mai veiwasei kina, meda kakua vakadua ni yalolailai, kakua vakadua ni da tu suka i muri, meda tukuna, au sega ni vinaka. Lako mai ena yavu ni nona veivakabulai na Gone Turaga o Jisu Karisito ena delana mai Kalivari. Qo na vanua e veivakadonui kina na Kalou ena nomu bula kei na noqu bula. Me dua na nodaru masu. Turaga, vinaka saka vakalevu nomuni vosa. Vinaka vakalevu na ivalavala dodonu i Jisu Karisito. Keimami sa tatakube kina me vaka na cauravou daubutako ya. Sega ni dua na ka vinaka e tu ena neimami bula, ena neimami itovo, ena neimami valavala. Ia Turaga, keimami sa vakabauta na Luvemuni o Jisu Karisito, me vakataki Eparama, ni sa vakataucokotaki tale na ivola itukutuku me baleta na nona bula. Oqo na neimami gagadre, ni keimami sa na vakataucokotaki ena ivola mai lomalagi. Vinaka vakalevu sara Turaga Jisu, na nomuni vakadeitaka e dua na wekaqu e sarava tiko na itukutuku oqo. Se vakacava na lolovira, na drakidrakita, se vakacava na veika keimami bula kina, dua na neimami nuinui, sa i koya na Luvemuni o Jisu Karisito. Vinaka sara vakalevu Turaga na nomuni sa dau rogo masu, ni qai vosota ka bokoca saka na neimami valavala ca. Keimami masu ena vukumuni Jisu, na neimami Turaga, na neimami iVakabula. Emeni.